banua ginjang na imbaru dohot tano na imbaru. Ai nunga salpu banua ginjang na parjolo dohot tano na parjolo i, laut i pe ndang adong be. Jala huida ma huta na gale i tuat sian banua ginjang sian Debata, i ma Jerusalem na imbaru, na pinatores songon oroan na sinanggulan mandapothon harajaon. Jadi hubege ma soara na gogo sian habangsa i na mandok: On do joro ni Debata di tongatonga ni angka jolma, na maringanan ma Ibana di tongatonga nasida. Jala nasida ma bangsona, jala Debata sandiri saor nasida. Jadi apusan ni Debata ma nasa iluilu nasida sian mata nasida. Ndang adong be hamatean nang arsak ni roha, ndang angguhangguk, ndang na hansit, ndang disi be, ai nunga salpu na parjolo i. Mauliate ma. Di hita saluhutna tontu songon sahalak na mangolu hita. Jolma na mangolu, hea do hita tangis, arsak, manang marhabot ni roha. Laho ni ndang holan na sabagas i, boi do marhabot ni roha di parlaho ni dongan sahuta, di parlaho ni dongan saparsaoran, punguan marga, songon punguan na adong di tongatonga ni huria, nang ale-ale marsak na disi. Rasa sedih atas orang yang kita kenal, kita kasih. Secara manusia, kita tentu mengalami hal itu. Tetapi kita harus ingat bahwa kita diciptakan Tuhan itu tidak hanya untuk berada di dunia ini. Dan kita di dunia ini tidak hanya untuk menjadi menyenangkan orang yang mengasihi kita. Kita juga di dunia ini tidak hanya untuk orang-orang yang mengenal kita, tetapi hidup kita dan kita semua ada di dunia ini juga adalah untuk Tuhan. Tidak hanya untuk orang yang mengenal kita, tetapi juga untuk Dia yang lebih mengenal kita dari kita sendiri, dan juga untuk Dia yang lebih mengasihi kita dari yang mengasihi. Jadi, i do luar biasa ni Debata. Ibana do na tumanda bagas isi hita, jala Ibana do na mangkaholongi mansai bagas sian sihaholonganta, sian jolma na mangkaholongi. Ndada holan intak i pangkaholong Debata mangalehon ngolu di portibi on. Ndada intak na manarihon ngolunta di portibi on pangkaholong Debata. Ndada. Ndada holan na mamasumasu hita di portibi on pangkaholong Debata. Ndada. Tidak seperti manusia yang hanya mungkin mereka, tetapi di luar kemampuan mereka tidak menjamin apa pun untuk melepaskan penderitaan dan kesakitan. Tetapi Tuhan Allah yang adalah kekal, Tuhan Allah yang adalah kasihnya juga kekal, keberadaannya yang kekal itu datang ke dalam kehidupan kita, memperkenalkan diri sebagai yang esa, memperkenalkan diri sebagai yang mencipta, memperkenalkan diri sebagai pemberi kehidupan, yang selalu mengawal kehidupan kita sejak dari dalam kandungan Dan yang mengenal kita sejak dari dalam kandungan, sebelum orang tua kita mengenal kita. Dan akan mengawal sepanjang kehidupan itu, tidak hanya dengan kasihnya, tetapi kuasa yang menjamin orang ini tidak punya siapa selain dari Allah yang kuasa itu menjamin perjalanan itu tidak terganggu gugat. Perjalanan hidup itu tidak akan terhambat apa pun untuk sampai kepada tujuan yang mencipta. Untuk sampai kepada tujuan yang mencipta, yakni Tuhan itu sendiri. Dibahen i, tung pe tatadingkon saluhutna di portibi on, anggo pangkirimonta i, huaso na tongtong di bagasan hita on, pataruhonon ma hita, pajumpang ma hita dohot. Ndada holan portibi na taida dohot na holongholong sian hita, salpuhonon ma sian hita. Arsak saluhut panahit na di pamatang, holongholong saluhut dosanta. Ala boha? Ala na pinarbadiaan ni Jesus Kristus. Marhite na pinarbadiaan i, jaloonta ma sian na pinarbadiaan Debata. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Di turpuk jamita on na diduruthon ni si Johannes buku Pangungkapan on, paandarhon tu hita ganup. Pangkirimon ganup na porsea i ma pangkirimon na mangolu, marlapatan na boi do pamatangon mate anggo pangkirimon i sahat do boan ni tondi i tu Debata. Pangkirimon na manggolom sude bagabaga na pinarbaga ni Debata. Paboahonna, pasahatonna ma i tu Debata. Idaon ni Debata do, ai na huhaholongi do hape on, manghaholongi ahu do ibana, jala na porsea di ahu do ibana. Itu hidup, pengharapan yang hidup. Tubuh ini boleh salpu, alai anggo pangkirimonta i, dohot do i dohot haporseaonta, dohot do i na tondi na pinalua ni Jesus sahat Debata, ai ibana do. Sude hita na tinobus ni Jesus Kristus. Rap pajumpang do hita dohot Jesus di surgo sambulo ni tondinta. Surgo sambulo ni tondi, songon na pinaandar ni si Johannes, i ma sada huta na pinaimbaru Debata. Alai, ndang songon huta na pinaimbaru. Kita tahu, Indonesia sekarang sedang membangun satu kota menjadi kota penting kelak di tengah-tengah bangsa dan negara yang disebut dengan ibu kota Nusantara. Kita semua mengarahkan fokus menantikan konsep tersebut. Dengan turut mendoakan, menaruh harapan itu pada orang-orang yang bekerja mewujudnyatakan harapan itu. Menjadi kebanggaan semua orang yang menyebut dirinya sebagai rakyat Indonesia. Di situ kita lihat luar biasanya pengharapan doa tersebut. Tetapi yang dibangun oleh Tuhan Allah lebih dari itu. Yang dibangun Tuhan Allah tidak hal materi. Tidak. Tetapi yang dibangun Tuhan Allah itu di dalamnya tidak ada kecacatan. Boi do di IKN i adong kecacatan. Dalanna mungkin kurang sehat. Penataan na mungkin kurang sempurna dohot angka kritik na asing sian angka na so saroha do. Itu bisa terjadi. Tetapi huta na imbaru ni Debata, silehonlehon ni Debata tu hita angka na porsea, di situ tidak ada kelemahan, di situ tidak ada kesedihan, di situ tidak ada kekurangan. Yang ada di situ adalah kesempurnaan yang mewujudnyatakan pengharapan kita, yang mewujudnyatakan iman kita terhadap semua yang telah difirmankan oleh Tuhan Allah. Di situlah semua kita akan bersenang-senang, bersukacita, tidak lagi mengenal yang namanya kesedihan, tidak lagi mengenal yang namanya ketakutan, dan tidak lagi mengenal yang namanya kekhawatiran. Sebab segala sesuatunya di situ adalah kesempurnaan. Sebab segala sesuatunya di situ adalah sukacita yang kekal. Na sian Debata. Ia hatuaonta mamongoti huta hasonangan i, i ma asi ni roha ni Debata Jahowa. Marhite hapinarbadiaanna hita sude, marhite panobusion ni Tuhan Jesus Kristus. Holan Debata Jahowa sambing do na tau paimbaruhon huta na imbaru i, i ma Jerusalem na imbaru, termasuk ama pemulihan kehidupan, termasuk hari ini bagian dari konsep huta na imbaru, bagian dari konsep ciptaan karya Tuhan itu. Kita semua akan mengalami pemulihan, dan keluarga besar ini juga akan mengalami pemulihan yang tidak dikerjakan oleh manusia, yang tidak dilakukan oleh manusia, tetapi Allah itu sendiri yang telah menjanjikan penghiburan bagi setiap orang yang mengalami penderitaan, bagi setiap orang yang mengalami kesusahan. Haimbaruon i ndada holan materi sambing. Alai na diondolhon Debata disi bahwa hita akan manadingkon saluhut angka hahurangan hagalion ni jolma i. Haimbaruon na pinatupa ni Debata Jahowa, tung paimbaruhon saluhut do. I ma huta i gabe sada huta na ummuri. Songon Buku Endenta nomor 837. Bagas ni Debata Ama diparade na mora i. Ganup na mangingani huta i ingkon angka na porsea di Ibana, jala na tinobus ni Tuhan Jesus Kristus. Di huta i ndang adong partangison, jala ndang adong be siayon disi. Jadi 520. Huaso ni Debata dohot habadiaon ni Debata do na mantonghopi huta i, jala aek siinumon angka na porsea i ma aek haporuan. Saluhut hatongtongan i diparade Debata Jahowa sahali nari holan angka na porsea, angka na tinobus ni Jesus Kristus jala na monang. Sungkunsungkunna nuaeng di hita saluhutna. Seberapa yakin kita menjadi pemenang? Di sini, setiap orang yang hidup di sini, jangan sampai ada yang tidak jadi pemenang. Bagaimana saya bisa menjadi tidak pemenang? Tanpa jodoh. Kita menjadi orang yang tidak bagian itu dengan meninggalkan Tuhan. Ia tidak akan menjadi pemenang. Yang kedua, yang hidupnya mulai dari yang namanya dia hidup bekerja tidak mencerminkan bahwa dia adalah seorang yang beriman kepada Tuhan, tapi lebih pada dia adalah seorang yang fasik. Di situ dia tidak menjadi pemenang. Yang ketiga, dia tidak akan menjadi pemenang ketika dia adalah orang yang senantiasa kegemaran hidupnya adalah perbuatan dosa dan tidak pernah mengalami perubahan di pikiran, di hati maupun perasaan. Tidak ada pertobatan, maka bagi dia tidak ada jadi pemenang. Di bagian, marilah jadilah pemenang. Maka dan terbuka hati kita. Ruas na tinobus ni Jesus Kristus. Dibahen i. Ise do angka na monang i? I ma angka na porsea, na satia jala na mangolu di bagasan Jesus Kristus, na tinobus ni Debata di bagasan Jesus Kristus. Boha do asa jadi siparmonang hita? Kemenangan itu, abang inang, adalah hasil dari sikap hidup dan perjuangan secara konsisten dan bertahan hingga akhir sebagai tertebus di dalam Yesus Kristus. Hal ini juga menegaskan bahwa pengharapan akan hidup di masa depan adalah semangat dan sukacita orang beriman. Jadi, pos rohangku, tapi marhaha keluarga besar on tetap memiliki semangat. Ada semangat ikut adu. Jangan ditaklukkan, kalahkan. Semangat hidup harus tetap. Semangat untuk tetap berbuat kebaikan, semangat untuk tetap berbuat kasih, semangat untuk tetap berbuat kebenaran, itu harus tetap ada. Sebab sebelum Tuhan tumpah katakan pola, tetap, kita semua. Dibagi Debata do sada inganan songon didok ni Jesus. Borhat ma inganan. Damang laho marua i. Pangadihon inganan. Dibahen i, marlas ni roha ma hita tongtong, tapi ala tutu pangaputionta ndada sian Debata alai, ndada sian jolma alai sian Debata do pangapution na sumurung. Jala silas ni rohanta ndada holan di portibi on, alai silas ni roha godangta i ma sian Debata. Pangapution na sumurung sian Debata, silas ni roha sian Debata, tapi Debata. Amin. Amin. Mauliate ma tutu ale Jahowa Debata nami. Debata na tongtong mangkaholongi hami. Jala diparade Ho do sada inganan na umuli di hami. Sampulo ni portibi nami i ma surgo i. Hasonangan ni portibi nami. Ale Amang na basa, saleleng di portibi on hami, dongani urupi pargogoihon jala patau hami mangolu di bagasan hatigoran hasintongan hataM, mangolu di bagasan goar na so badia. Tarlobi ma tutu di keluarga na marhabot ni roha dison. Asi ma rohaM di nasida, tongtong togar-togari, apul-apuli nasida ganup. Asa tongtong diarahon nasida dompak dolok habadiaonMi, mangido nasa pangurupion. Songon i nang holong ni rohaM pasu-pasuM di ngolu nasida. Ai Ho do Jahowa Debata, mual ni hamulian, hahipason nang gogo nami. Ale Jahowa Debata nami, pasu-pasu jala ramoti sude ruas na burju na marpungu dison. Hasian Debata. Parmahani, parmudu-mudu, sarimu tongtong ngolu nasida. Asa tongtong marlas ni roha, mardame sonang, marolop-olop, marmata. Olo Tuhan, na tongon di bagasan harga diri pamatang, Ho na tau pandaoni na bolon, mangalehon hahipason nang gogo nang hamulian di nasida. Ale Amang na basa, sesa sanduk dosa panungsoan, asa tongtong badia hami di adopan, mangasahon asi ni rohaM di bagasan Kristus Jesus, martangiang hami. Jala adong do ngolu nami mangido, ale Debata, sangkapMu na saut di bagasan ngolu nami ganup marsada-sada. Mari coba kita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa pudi basa na maungkus. Pasahat hami ma sian na dilehon Ho Tuhan, pelean nami tu Ho. Sai jalo ma i gabe na khusus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on. Patimbulhon harajaon tonga ni huriam dohot di portibi on. Hami ma rohanami marhitehite Tondim, asa hutanda hami godang ni silehonlehon i Tuhan, asa girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Tuhan Debata, na sian na hinan jala na mangolu di saleleng. Huingot hami sadari on angka na mate sian hami, naung pajolohon tu tampunmu. Di Ho do anak i su di banua ginjang, jala diungkap Ho do i di angka na mangasahon Tuhan Jesus Kristus. Tarungka do rohanami sadari on marningot ajarmami dohot haheheion di ari sogot. Mauliate ma rohanami tu Ho, ala ditubuhon Ho hami tu pantiripon na mangolu, gabe partohap hami di hangoluan na so ra suda. Jala na mandele hami di ari parningotan. Alai na manungun do hami di sambulo ni tondinami. Natorop dongannami naung dianapmu, naung sipaingot do ujung ni langka nasida di hami. Bahen pangkirimon mida Tuhan Jesus di ujung ni langka nasida. Sai uli ma rohanami pambahen tiruan na denggan di angka pinompar. Sai apuli ma na masa roha dohot angka na matean, asa unang manganduti jala mandele nasida. Sai taiti ma rohanasida mamereng dompak ginjang. Sai lehon Tondim tu hami, asa tangkas dihatindangkon tu hami, ndang dohot do hami anakmu jala panean ni arta na di banua ginjang. Sai padao ma ganggu ni roha sian hami, asa hot haporseaonnami mandiop Tuhan Jesus Sipangolu. Andorang hubolus hami rura ni goma, molo homur matanami be, Ungkap ma mata ni rohanami, asa tangkas diida dalan tu hasonangan i. Molo hallang dilanami, so binoto be mangkuling, pargogoi ma hami marhitehite Tondi, asa tarjouhon hami. Ale Amang, sahat tu tangan. Sai patiur hian ma rohanami, asa hobas langkanami jala sonang hami laho mate di bagasan Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan sian baru. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasauthon damena tu tondim. Tuhan Yesus memberkati, horas di hita saluhutna. Horas. Di hita, masuk jam 8.30 manang jam 7. Horas. Acara duka di Keranggan. Di amanami pandita, suang songon i nang inanami, amanami parhalado ni hurianta, nang di punguan lansia dohot punguan inahanna, dohot sude ruas ni Tuhanta na adong di HKBP Jatisampurna, na marpungu hita di bagasan manogot on. Sian hami, sian pihak keluarga ni inang naung dijou ni Tuhanta jolona, mandok mauliate hami saluhutna tu hamu amang dohot inang, ala denggan do mardalan kebaktianta di bagasan manogot on. Anggiat ma ende pujipujian dohot hata ni Debata naung hubege hami na pinatarias ni amang pandita dohot sude hita na pungu dison, mamboan las ni roha di hami dohot pahothon haporseaonnami di keluarga ni inanami dison na marhabot ni roha. Songon i ma amang, sai Tuhanta ma tongtong na mangaramoti hita. Hita ma na mian di Ibana, Tuhanta ma na mian di hita. Mauliate godang ma amang dohot hamu saluhutna. Jadi ala adong do songon mardaon pogu amang pandita, hupasahat hami ma tu hamu na mambahen tanging sipanganon tu amang parhalado manang amang pandita.